Ассаламу Ӏалайкум, юьртахой. Со ШархӀан ву шуна, основной юьртара дона, кегий нах, молодёжь, шуьга боху шуна аса, суьрташ хӀиттош болу. И Ӏовдал Ахьмад, дона, Ахьмад, Овдарханов Ахьмад, аша статусе хӀиттош волу Ахьмад, хӀо юьртара шорта нах, 23 таг вийна цо, 33 семья байлахьийтина цо. И ямарт таг хилла ву юьртахь, кхетий шу, ямарт таг хилла ву, и шайтӀа ду, цо нах байина шорта. И статусе хӀиттош, и хӀумаш леладахь магуьйтур долуш дац шуна. Аса дӀабоху шуна жёстко дона, Делан орнор магуьйтур долуш дац, аса стаг сан цхьаьна де, аса хӀинца полный арабаьхна нах, хьабал бе аьлла. Аса таханчул тӀаьхьа тахана суна цхьаьна де статусехь гахь, суна бе вац, хьенна велахь, милла велахь, аса хьавалина цхьа вон дона, цец ваккхур ву шуна дац, аса каггор ву шуна. Аса чӀогӀа дӀабоху шуна, Делан орнор, ловзор волуш вац шуна. Ахьмад, Ахьмад хӀунда хӀиттош ву? Ахьмад мила ву аша статусе хӀитто? Ахьмад вуй ю? Ахьмад маца хилла дона хӀо юьртан пайденна? ХӀун дина цо хӀо юьртан пайденна хилла? ХӀо юьртан нах байина-кх цо шорта. Я дац и дона? ХӀо юьртан, махкана пайденна хилла, вай массо а таг кӀелхьардаьккхина, къам кӀелхьардаьккхина Ӏаш волу Ахьмад-Хьаьжиниг хӀоттае цул а, шаьш нах делахь. Я дац и дона?